par lesquels ces personnes ingénieuses sont renvoyées en exil économique, comme nous ici d'ailleurs, puis de façon restant en lutte pour la survie. Les Nations Unies ne peuvent se mettre de rester en retrait, puis de regarder la domination systémique et illégale d'ailleurs par un groupe ethnique tel que l'on fait au Rwanda et qui a mené au génocide le plus sanglant en Afrique. Nous exigeons donc que l'ONU mette en place un référendum afin de prendre une décision sur les droits et l'autodétermination des peuples de la côte centrale du Bas-Niger. Nous, les Yoruba du Bas-Niger, disons non à l'enlèvement injustifié au meurtre de nos gens, non à la domination politique de nos gens et non à la Constitution de 1989. Merci. No, and no. On behalf of Yoruba people in diaspora, we present this letter to the United Nations Office, Ottawa, Canada, forwarded by Yoruba One Voice, Canada chapter. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. We want a response. Thank you very much. The UN Association in Canada is a Canadian civil society organization, so I do not speak on behalf of the United Nations. Our objective is to engage and empower Canadians and educate. As you well know, the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples has been put in place in order to protect the rights of Indigenous peoples all over the world. Canada has adopted the UN Declaration on the Rights of Indigenous People into law as of this July and stands firm behind its principles here in Canada. In terms of supporting our partners overseas, we welcome your letter, which we will pass on to our colleagues in New York. And I would like to thank you all for coming out here, sharing your voice, sharing your experiences, and sharing your ideals with us today.